Changsade rimchaksote angni gitalgipa video-na, degimingpani angni ia video-ko ra·banide, ian da·ororo viral ong·enggipani video-ko on·tisa ra·batna namnika. Mainoba ian an·ching North East-ko Bangladesh-rang ra·seknakengaha inemina an·ching bang·a video-rangon knaanirangko man·enga. Degimingpani an·ching aro kenchipchipna gita jajrengnarangba nangengamo. Degimingpani an·chingni adatang saksa nambee talatanirangko on·angaha. Degimingpani na·simang full video-ko nina sikenchim ong·ode, bini channel-chi re·angeming nina gita man·gen. Anga ino kan·dikesan ra·atna gita man·aia amo. Degimingpani anga description-o link-ko on·atenga, na·simang re·ange nibo. Aro an·ching bi·anirangoba gisik ra·na gita man·gen mo. Degimingna hai video-ni clips-rangko joljol chakchikgija niang. Alo ian an·ching North East-ni agangenchimode an·ching Meghalaya, Garo Hills aro dingtang dingtang bakrangkon an·ching man·enga. Urengimin an·ching da·alon iani gimin simsaksona gita nanga aro da·alo ia map-rango nigenchimode an·ching nikna gita man·gen. Jekai an·ching West Bengal aro Sikkim aro Meghalaya, Tripura, Nagaland, Mizoram aro Assamkoba baksako man·ako nikna gita man·enga. Ian dake map-rangko bisong da·alo salaha aro iako man·genchimode bisong Bangladesh ine bimingko donjoana. Indiba uamang Banglastan inesa bimingko mingjitskagen ba donskagen ine mingna agananiko nikna gita man·enga. Je a·songrangan maba India North East-o Muslim-rang ba Islam jatrang songdoengachim, ia map-rangkode ba ia a·songrangkode Bangladesh-o chapatna gita nanga ine mingna da·alo bisong demand ka·aniko ba map salaniko an·ching nikna gita man·engamo. Ian an·chingna kenbeani ong·engaha. Uni gimin an·chingba uarangko nie dongjana gita nanga aro uarangni gimin ja·ku re·na gita nangengamo. Bebe gita da·alo an·ching Bangladesh-ni ning·o dongna gita nanggenchimode namen neng·nikbeani ong·gen. Aro da·alo an·ching Garo Hills-de an·chingde nokma a·king donga aro dingtang dingtang dake council-ni niamrang donga. Dingtang dingtang dakgipa niamrang an·chingde naljokani namen Sixth Schedule-o pangchake an·chingde naljokaniko man·enga. Da·o dipate jekai an·ching Bangladesh-chi re·angna nanga ong·odeba ba Bangladesh-rang an·chingko ia India country-ni North East Seven Sister-ko Bangladesh country-chini man·angjok ong·ode namen neng·nikaniko man·gen. Aro an·chingni a·songrango da·alo an·chingni bagan dakenggiparangba an·ching A·chikrang bagan dakna gita free man·jawa aro Islam jat jekon Muslim jatrangsa uarangsa ra·sekaniko dakgenmo. Uni gimin iako man·gen inede katta ong·ja, indiba bisong ian dake demand ka·anirangkoba nikna gita man·enga.